rêve. Il est des jours de rêve où notre âme oppressée, lasse des mêmes lieux et du même horizon, sentant le monde trop étroit pour sa pensée, bat de l'aile comme un oiseau dans sa prison. Le monde n'a plus rien d'assez beau, d'assez vaste, pour le désir qu'elle a de fuir et de monter, ni les bois inconnus que le grand vent dévaste, ni la grève où les flots reviennent se heurter, ni les champs radieux que dort un crépuscule et que frôle l'oiseau de son aile d'argent, ni la plaine fleurie et les monts où circulent l'air libre du matin des parfums émergents, ni le calme infini des mers et de l'espace, ni les fleuves au cœur profond et tourmenté, ni même le ciel bleu sans limite, où passe l'aigle aux yeux vifs et pris d'air et d'immensité. Il n'est rien qui l'émeut, plus rien qui la captive. Un océan d'ennui bouillonne dans son sein. Elle voudrait partir, partir, vers quelque rive, sauvage, aller s'abattre ainsi qu'un brusque essaim. Elle a soif d'inconnu, d'éternel, de voyage, soif de sainte splendeur, d'immortelle beauté. Elle voudrait, portant les rêves d'un autre âge, lancer sous d'autres cieux son cri de liberté. Sentant peser sur elle une obscure souffrance, comme un frêle oiseau loin du nid, éperdu, elle pleure dans une vague souvenance le magique pays que ses yeux ont perdu. Oh, toi dont l'humble vie est faite de misère, dont les sinistres yeux ont des larmes sans fin, toi que le deuil retient comme un aigle en ses serres, toi dont l'âme a la haine et l'estomac la faim. Homme de peine, infirme à la figure sombre, regards enténébrés où nul rayon n'a lui, lugubre vagabond du noir chemin de l'ombre, ô fantôme traînant des loques avec lui. Lève ton front chargé des ombres de la terre, réveille ton esprit qui s'engouffre et qui dort, ainsi que le destin se montre solitaire. C'est l'heure où doit passer le rêve aux ailes d'or. Sèche tes pleurs, tu peux pour un moment, pauvre homme, posséder tous les biens dont les ans t'ont sevré. Laisse tomber ton dur harnais, bête de somme, et repose un instant ton pauvre corps navré. Vois, le rêve a rempli ta table et ta chaumière, des trésors que tes yeux ont longtemps convoités. Tes enfants ont un front joyeux, plein de lumière, et l'air heureux de ceux que la vie a gâtés. Un palais brille au lieu de ta retraite noire. Vois ces créneaux fleuris sous le ciel flamboyé. La flamme emplit son âtre et la miche l'armoire, et ta femme est joyeuse et belle en ton foyer. Ouvre les bras à la richesse qui t'inonde. Ouvre ton âme au fier amour qui vient vers toi. Sois heureux, car la joie immortelle est féconde, comme une douce amie habite sous ton toit. Le rêve, pour calmer ta lèvre inassouvie, dans la coupe des soirs te verse sa liqueur. Bois, tu pourras enfin, oublier de la vie, croire que l'amertume a déserté ton cœur.
Jeune homme ou jeune fille à l'âme noble et fière, dont le cœur s'ouvre ainsi qu'un lys dans le matin. Esprit clair, dédaigneux de la tourbe grossière, jeunes yeux entr'ouverts sur un riant destin. Je te vois, ô jeune homme amoureux de la vie, sur un livre entr'ouvert rêver soupirer. Je te vois, promenant parfois un œil d'envie sur les couples qui vont dans les grands parcs errer. Ton regard curieux sonde l'air inconnu pour lequel tu sens ton rêve s'enflammer, et ta jeunesse appelle instamment la venue de l'heure où tu seras atteint du mal d'aimer. Mais ne va pas semer ton âme miette à miette à travers les sentiers qui captivent tes pas. Les voilages d'amour la rendent incomplète. Garde-la pour le grand amour qui ne meurt pas. Et si tu veux savoir où le bonheur se cache, prends la route qui va vers les champs frais et verts. Tu verras un toit gris où la lierre s'attache, et sur le matin bleu des volets entr'ouverts. Puis, va plus près, approche de ce nid, pénètre, par la barrière que nul gardien ne défend. Tu verras, dans l'embrasure de la fenêtre, une mère penchée auprès de son enfant. La maison rit parmi les arbres et les sentes. L'homme chante, et sitôt que s'entr'ouvre l'auvent, les enfants vont danser leur ronde innocente. Médite ce bonheur, ô jeune homme, en rêvant. Ne suis pas le troupeau des errants de ce monde qui bâillent leur tristesse à la face des cieux. Cherche la paix, ébauche en ton âme profonde le rêve d'un foyer clair et silencieux. Fille des érailleurs, fille du rêve inutile et des tâtonnements sous les cieux inconnus, fille des vagues désirs et du geste futile, des artistes, ces fous regards ingénus. Agissez, disent-ils, que votre jeune vie n'aille pas s'épuiser sur des objets lointains. La vie est une fête où l'heure nous convie. Approchez-vous, humains, des terrestres festins. La terre tous les ans s'orne de fleurs nouvelles. Le travail joyeux parle à notre raison. Quand les matins sont gais, quand les heures sont belles. Pourquoi donc regarder plus loin que l'horizon? J'admire, ô gai railleur, vos dires, votre verbe. J'admets votre raison, mais ne la comprends pas. Car le ciel est profond, l'aube est rose et superbe, et le printemps en fleurs me livre ses appâts. Un mystère partout s'offre à l'esprit des hommes. La fleur et le serpent habitent le ravin. Dieu qui, dans sa splendeur, fit le monde où nous sommes, à côté du reptile a mis l'aigle divin. L'aigle, frère sauvage et muet du poète, assoiffé comme lui d'aube et d'immensité, qui délaissant la foule insensible et distraite, se cache dans son rêve et dans sa pauvreté. La pensée est un aigle amoureux du domaine, que l'œil chercheur ne peut approfondir jamais. Et vous ne pourriez pas, ailleurs, dans l'âme humaine, éteindre le flambeau qu'allument les sommets. Les poètes sont des rêveurs à l'âme fière, qui voudraient empêcher leurs rêves de monter. Ferait mieux d'arrêter l'eau pure en la rivière. Ferait mieux d'empêcher les oiseaux de chanter. Et je veux, tous les jours de l'existence brève, célébrer, en marchant vers la blanche cité, le bonheur de mon âme ouverte sur le rêve et l'orgueil de mes yeux ouverts sur la beauté.
reflet étrange brille dans vos prunelles. Ô jeune femme, votre regard est troublant. Votre grâce est fondue en pose maternelle. Et je vous vois rêver auprès d'un berceau blanc. De rubans vaporeux, de gaz, de dentelle. Vous avez fabriqué le petit nid humain. Votre enfant vous sourit, votre joie est telle qu'il vous semble qu'il tient votre âme dans sa main. Son front rose est pareil au front rose des anges. Sa chair est le duvet d'un fruit délicieux. Ceux qui peuvent le voir dormir entre ses langes ne savent pas s'il est de la terre ou des cieux. Cependant qu'il sommeille en sa petit lit rose, sur lui votre beau front se penche doucement. Mais vos lèvres parfois s'ornent d'un pli morose, et dans vos yeux des pleurs surgissent lourdement. Car l'avenir paraît, insondable mystère, abîme où vont sombrer nos forces et nos jours. Vous dites, sera-t-il un heureux de la terre, et qu'un succès éclatant accompagne toujours? Oh mon fils, mon enfant, aux fleurs de ma pensée, quelle sera sa part dans ce monde inconnu? Son âme serait-elle en son rêve blessé? Serait-il adulé? Sera-t-il méconnu? Et vous rêvez pour lui tous ces biens que l'on nomme: gloire, plaisir, honneur, richesse, amour humain. Ces mots sont superflus. Rêvez qu'il soit un homme, qu'il croit que le plus beau coin de terre est le sien. Un passé glorieux, soyez l'humble gardienne. Le vrai bonheur ne peut s'acheter qu'à ce prix. Rêvez pour votre enfant une âme canadienne. Rêvez que votre fils adore son pays. Quels seront, oh mon Dieu, les termes de nos rêves? Que deviendront là-haut nos gestes d'idéal? La recherche du bien et la fuite du mal, toutes ces soifs d'azur qui n'ont jamais de trêve. Nos yeux enténébrés pourront-ils voir un jour ces lointains infinis que notre rêve pleure? Verrons-nous, au-dessus de l'humaine demeure, la route qui conduit à votre clair séjour? Que faites-vous, Seigneur? Que faites-vous des rêves qui, composant pour nous le but essentiel, ont fait tordre nos bras suppliants vers le ciel et fait saigner nos cœurs comme feraient des glaives? Faut-il qu'enveloppés de deuil et de rancœur, ainsi que des oiseaux captifs dans leur volière, ils ne puissent jamais vibrer dans la lumière et meurent prisonniers au fond de notre cœur? Pour avoir recherché la beauté de la rime et caressé la strophe en ses nobles contours, pour avoir célébré la terre et ses atours, pour avoir eu le cœur brûlé d'amour sublime, la nuit dévorera mon livre au teint pâli, et la haine viendra s'attacher à mon ombre. Soit, j'accepte, mon Dieu, cette défaite sombre de mon rêve stérile expirant dans l'oubli. Mais faites quand la mort, ma pauvre âme meurtrie, sente que mon pays monte, vaillant et beau, et que je vois au moins, du fond de mon tombeau, les ailes de la gloire effleurer ma patrie.